cɛ rɔ nhɔk cɛ nhɔk. Ni cɛ ri kɔn nhɔk dan. Okay. Aleluya. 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 Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Gɔaa ci lo̱c kɔn tɛth. Ɛn ta̱a̱ puɔ̱nydan kɛ romdan mɛ bɛ ku pek ɛn gua̱a̱mɔ kɛ banɛ wä guɛth pal kɔn. Ba muɔ̱ny kɔn ram kɛl kɛ pal kä banɛ cu dɛk piny la banɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r pal kɔn. Mi gat kueth thin ɛn gua̱a̱mɔ. Pastor gat kueth bɛ yo̱o̱ pal kä banɛ yo̱o̱ guɛth pal kɔn mi kɔn pal thin. ɛ duɔ̱ŋ lo̱r rɔɔdɛ yɛn ku nyuur. Yɛn diaal, yɛn diaal nyuɔrɛ. Muɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱th nyuur ɛ bi nyuur. An ta̱a̱ bi kɔn raan muc ɛ dit ti kɔn cuŋä. Bi kɔn dit ji̱ kä 2054. Dit 2054. Cɛ kɔn thaak, ɣöö thaak kuɛ, kä thaak na la daap ɛ gat, ɛ thaak ba kɛl. Kä min dee wurɛ lar kɔn, kɔn ji̱ mar Yiëë ɛ Kuɔth kɔn diaal. Ɛn ɣöö yɔm mi ti kɛ köl, bi köl bi nööŋ. Kɛ ɣöö yɔm mi wi̱i̱ li̱m ni ɣöö bi gua̱a̱th cop thaak ba kɛl ba jɛ gak. Biɛ kulɛ ɣä ka̱n kä ciök 28. A wä cuɔ̱ŋ ciök 32. Mi nyuɔ̱k ji̱ bä. Di Yecu wä jek kä 78:33. 78:33 di Yecu käp thi̱n ɛ thia̱k. Riet in dan in cɛ lar. Cɛ wä cä Kuɔth Nhial. Nɛmɛ ɛ lär kä gök ni juɛɛl puɔ̱ny nɛmɛ kä mi naan ɣöö cä Kuɔth Nhial. Cɛ wä kɛ kɔr kä nɔmɔ. Bä yiëëdä wuɔc kä nɛy diaal. Bi gaatkun kɛnɛ nyieekun ruacni go̱o̱k lat kä bi ŋuɛ̈nikun nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naan nɛn mal yɛn. Hallelujah. Yeah. Dee banɛ jɔkdan lɛ riŋ kɛ ji̱. A bar rɔ̱dan ti jiac riɛl ɛ. Bi kɔn ji̱ rɔ puɔ̱t kɛ. Bi kɛ ji̱ rɔ kɛ. Bi kɛ ŋuɔ̱t. Kä ɣöö bi bin ji̱ yɔk gua̱a̱th mɛ kä tɛy Bol Pal kɛ. Kä go̱o̱r jɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi ci duɔ̱ɔ̱r naŋ ba ciöt gɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋɔak diaal cɛɛt kä thuŋni ba ciöt gɔ̱r kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi gua̱n lɛl lɔ ben yɔpɔ. Nɛ rin pal walɛ nɛ rin ki̱n ŋuan wi̱r nɛ ba ŋuan. Ba riet pi̱w ba bi thöp. Kuäär Presbytery John Gatkuoth bɛ yop ben. Bɛ riet pal bɛ bi thöp. Palnɛ, palnɛ, palnɛ. A ka luk kulɛ ka̱n ya yiëë. Ɛ kui̱ kä ɣöö ci kɔn dee kulɛ rɔm kɔn kɛ ci kɔn dee bi la̱th ŋuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ jɛ muut. Ɛ ku kɔn lɛ nyuɔ̱th gɔɔy ɛ kui̱ ŋuɔ̱n. Ɛmɛ ya wä jiɛ yi̱n thil liŋ ji̱ thil liŋ Kuoth jiɛ ji̱. Ji̱n ɔ ɛn dee nɛy rɛ ku kɛ luɔc duɔ̱ɔ̱r. Wi̱i̱ni wä wee thil liŋ ji̱. Wal tɔt ɛ jɛ ku ben. La wä ta̱a̱ bi kɛ mi. Kɛ bi te la a jiɛ bu ji̱ luaak. Kɛ ba buth ɛ ti thi̱n. Ɛn mɛ jɛ wä lat kɛ ɣöö. Gal puɔ̱nydɛ. Gal puɔ̱nydɛ jɛn. Gal puɔ̱nydɛ jɛn. Ɛmɛ ɛ jɛn i̱ thil liŋ Kuoth ɛ ŋuɔ̱t. Yɛn kap ɛ ŋuɔ̱t. Ɛ ɣöö mëëdan ca yɛn kɛ kui̱dun. Thil liŋ ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Yɛn ɛ ji̱. Ɛ täämɛ nɛmɛ wa kɔaŋ wa tap. Ti diaal. Bye. jɛn vice president min la kuäärä rɛwdɛ kä Synod. Stephen Can Ga̱a̱c. Go̱rɛ ɣä dee yɛ ŋa̱c kɛ ɣöö i̱ yɔ bi lar nɛnɛ Baibol ram lat mɛndan. Ciɛ ram i̱ cal inɛ kä luɔl latdɛ ɛ ɣöö nɛ. Ɛ jɛn ɣöö bi yɛn ŋa̱c inɔnɔ. Kua te mal. Bi kɔn rɔ päl piny kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ kɛ gua̱a̱th ɛ kui̱ ruac Kuɔth. Baibol kɔn i̱ kɔn liŋ kɛ Baibol dan diɔ̱k. Ɛn ciöt ɛ bɔ jɛn yɛn ɛ cu liŋ ɔ kɛ dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath nɛy kɛnɛ. Nɛy tin ca ŋäc. Ci kɛn ciöt ɛ ku thok ŋa̱c ɛ tɛmɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn cäŋ wal nɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö cäŋ 4 kä pay 3, ruɔ̱n 2007. Kuɛ la cäŋ Kuɔth. Ɛ wal te kɔn kɛ pal. Kɛ ɣöö bi kɔn luaak Kuɔth bi kɔn ben nɛy. Bi kɔn ben poth. Kä walɛ cäŋ Kuɔth. Jiötdiɛn ɣöö ɛn wal nɛmɛ nɛy kɔn ɛ kɔn kɛ riɛk. Kɔn nɛy diaal ɛ nyuɔ̱th täämɛ tɛth jiäk loc kɔn, kɔn nɛy diaal ti. Cäŋ nɛy la dɔɔdiɛn ɛ jiɛc lɔc ɛ tɛth. Ɛ ɣöö la ji̱ luaak Kuɔth la kɛn a la lɔc ɛ tɛth cäŋ tämɛ jiäk thi̱n. Kɔn nɛy diaal in diɛ wee ɛn tämɛ jiäk loc kɔn, kɔn diaal kɔn nɛy te nyuur ɛ te thil ram thil lɔcdɛ ɛn tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ wä ji̱ di rot pal piny. Ɛ cäŋ ci kɔn nhök ɛ pi̱w ɛ but kɔn ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ pal kɔn koc jɛ lɔcdan dee Kuoth kɔn ka̱m min go̱o̱r kɔn ɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn jak ji̱thɛ kiɛ ji̱ juuth mëëdan. La kɛn ɛ nyuur gua̱a̱k kɛl mi tëë mi tuɔɔk kɛn la kɛn ɛ thek ci kɛn ɛ mi̱th. Bi Kuoth ɛ kulɛ ŋäc ɛ ɣöö mi raan ɛ päl mi̱eth. Ɛ ci tëë kin ɛ mi̱th. Bi Kuoth ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi go̱o̱ri ɛ thuɔ̱k. Kɔn raan tëëkɛ kɛ mi̱eth. Lɛy tëëkɛ dɛ kɛɛliw. Ɛ tɛ̈ la kɔn ɛ wä pal kɔn. Te ni kɔn ɛ ɣaak ɣaak ɛ la nɛy ri ciek kɛ ŋɔak ci kɔn pal ciek pal kɔn mi ŋäc kɔn ɛ. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ kɔn. Dee lɔcdan jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin ca ɣä nyɔk ɛ jiɛn ɛ walɛ kɛ jäpɛ. Kä ca ɣä nyɔk ɛ naŋ ɛ jäpɛ. Ɛ naan ni dɔɔl tämɛ kɛ kɔɔriɛn. Ɛŋu dee kɔn ɛ la̱t ɔ? Dee kɔn do̱l ɛ gueyni rɛy gal ɛmɛ. Yɛn ɛ diaal ca go̱r pal, cuarɛ wi̱n nɛɛni go̱r pal, cuarɛ nyuɔn. Cäŋ bun na ci na mi̱th. Thilɛ mi da̱a̱r riɛk ɛ kui̱dan. Ci raan dee li̱w ɛ walɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Min dee lar kɔn kɔn Christian ni ti̱ti̱. Kɛ kɛn kɔn wuni diaal ti ri tääm te nyuur ɛn gua̱a̱mɛ ti kɔn wuni la wä ko̱o̱r kä la duɔɔr lat ɛ bɛ wä gua̱a̱dɛ. Ɛ kɛn kɔn ti ri nyuur gua̱a̱mɛ ti ɛ kui̱ palä. Ɛ jɛn rɔ mi kɔn ɛ wä nɛnɛ tëë mi tuɔɔk mëë run mëëdan. Kä nɛy ti cɔl i̱ kuëëth. Kuëëth mëëdan ŋi̱i̱c kɔn ɛ cak dhɔk Irak. Ɛn kuëëth te lɛ dec. Tëëkɛ nyiŋ ri gɔw di go̱o̱r kɛ Irak. Kɛ ɣöö thilɛ mec. Cu Irak ɛ näk kɛ ɣöö bɛ nyiŋ ɛ kän. Kɛ ɣöö thilɛ dec mi rialikä. Cieŋ kä baaŋ. Ca käm kumɛdiɛn tekɛ ti go̱o̱r ɛ kɛ. Ɛ nɛy ti go̱o̱r ɛ ca rialikä ɣöö bi nyin na mac. Ciɛ mi jiök rɔ rialikä mɔ. Ɛn ji̱ mɛ tɛ̈ piny la kɔn Kuoth thiec ɣöö Kuoth lät ni nɛmɛ. Ciɛ mi dee Kuoth lät ni tɛmɛ kɛ mi dee ŋot. Ciɛ mi ca dee thiec ni wal ɛ ɣöö Kuoth ŋun mal. Mal kuëël ɛ ŋun mëë thaar. Kä thiec kɔn ɛ nɛy gua̱a̱th wä na dɔɔr thia̱kɛ. Mi dee Kuoth nyuur tɛmɛ dee kɔn car wä nɛmɛ bi kɔn ɛ thiec ni Kuoth, Kuoth ja̱ŋ jɛ bɛ ja̱ jɛy. Ɛ ci kɔn yiëk ɛ kɔn ɛ ti dee jɛ bɛ jiɛn ɛ puc. Mi ken Kuoth ni nhɔk ɣöö bɛ jiɛn, dee nhɔk bɛ jiɛn, ci kɔn yiëk kɔn nɛy ti. Ɛ tɛn dee tha̱a̱ŋ nath puɔ̱ny nyieen jɛ gua̱a̱th mɔ ba liŋ ɛ ca ɣɔ̱ŋ naŋ kä na nyieen ca na guur kä ca na guil. Dee kɔn ɛ guic ɛ ɣöö nɛ palan ɛmɛ thɔk. Ram mi go̱r ɣöö nyieen na wi̱n na nyieen jɛ. Ɛ? Luɔtdɛ yɛ tiɛth ni pan nɛ cä liŋ na Gambɛl. Mɛmɛ niɛn ɛ ci luɔtdɛ tiɛth yɛ ta̱a̱ ko̱r jɛ bɛ mäni bɛ ta̱a̱ nyuur ɛ gua̱a̱mɛ. Kɔ ca nyin na bɛ mac män ɛ tɔ̱ kɛnɛ gaat mi naŋ kɛ kä naŋ a ɣɔk. Dee kɔn lɔ nyuur ɛ ŋɔkä ŋut dee Kuoth ɛ pal mi thil i̱ mi nɔk i̱. Gaat nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Kɔn ji̱ käny diaal kɔn diaal ɛ kɛ lar ɛn gua̱a̱mɛ tɛn thil ram mi dɔɔr gölä mi diɛl ɛ go̱r gölä. Kä kɔn diaal kɔn ji̱ käny diaal thil ram kɛl kɛ gaa guɔ̱ŋ a thi̱n gaa jiök a thi̱n yɛn a thi̱n yɛn thiɛŋ. Dee na duɔl a jɛ bä gaat dee jɛ ba ben ɛ gua̱a̱m gaa ca go̱r gaat kɔn nɛy ti ŋun rɔ bä gaat. rɛy wec gua̱a̱mɛ ruac yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ba gaŋ jepɛ. Jɔw du la gaŋ tämɛ dee jɔw na bɛ näk piny ɛ wäär kä dee wuni thi̱n. Nɔmɔ jɛ luɔcdä kɛ jɛ mɛ ta̱a̱ŋ gua̱a̱mɛ tämɛ luɔcdɛ tɛth ɛ pal nɛmɛ. Lɔwä täämɛ ka̱n yɛn kɛ jäpɛ tëë ram mi ŋi̱c gua̱a̱n te lɔw thi̱n täämɛ kɛn jäpɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath kui̱c yɛn täämɛ. Jäpɛ jɛ thia̱k kɛ ŋuamɛ. Nanɛ lɔ̱ŋ. Wec mi cɔal i̱ nyan di̱t. La jɛ i̱ pek i̱ ruaŋ bi cop dhɔr jäpɛ kɛ thia̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn wecda thɔŋ mi ŋa̱cɛ jɛ. Kä ŋäc nɛy ni gɔ̱kiɛn nɛy ni ŋäcɛ. Kam bɛ gua̱a̱mɛ nɛy tekɛ nyan di̱t ka̱n nyan di̱t täämɛ ruac kɔn ɛ gua̱a̱mɛ täämɛ ka̱n pal na walɛ ni kä nyan di̱t ka̱n thi̱n. Gat dee wecdan ben dee gat jɛ ben la ji̱n yɛ thɔɔk bä gat dee yɛ ti dee cia ti leny kɔn ɔ kɛ ŋuan. Dee lar kɔn wal nɛ ruac nɛ yɛn ɛ bi dee gua̱a̱mɛ ti ruac nɛ kɛ na kɛ ɣöö ba wec gaŋ. Kɛ ɣöö ni diaal kɔn in jany jany la jɛ ba ji̱ rɛ kɛ ɛn na la ni thi̱n. Kɛ ɣöö mec ɛ ti ka̱n ɛ thol ca thol in tha̱a̱ŋ nath gua̱a̱m ti kɛ thɔŋ mi wec in bɛ kɛɛl yɛ mec ɛ thi̱n ɛ wen ɛ wec in tɛm. Lamɔ jɛn dee lar yɛ ɛn jiäk lɔcdɛ kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jiäk mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö mi ɛn mi lɔcdɛ jiäk ɛ ci ruac ŋa̱cä. Ɛ täämɛ ruac ɛmɛ min ca lat kä Baibol ɛ jɛn la kɔn a kuɛn i̱ ciaŋ. Ca gɔ̱r ɛ walɛ. Bä la mi ŋuɛth ŋuɛth ram mi ŋäc kuën bɛ duun ɛ wä kuɛn i̱ yɔk duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋäc ɔ. Kuɛ la cio̱o̱k bärɔw ba ka̱n riet 1 bɛ wä cuɔ̱ŋ riet 10. Baibol in rɛwdɛ bä ci kɔn ɛ jek mi naan ɣöö ca kuɛn kä Baibol. Ɛ warɛgak ca gɔ̱a̱r ji̱ Ibru. Ci kɔn ɛ jek thi̱n ɛ ɣöö cio̱o̱k 11. Ka̱n jɛ bäth 1 bä wëë cuɔ̱ŋ kä riet 7. Ci kɔn riet 1 riet in dɔ̱diɛn nyɔk kɛn min diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä ruac kɔn thia̱k. Thuk Yecu ri gɔw ti ca go̱r ɛ Mɛthiu. Ɛ cio̱o̱k 14. Kuɛ la riet 23 wëë cuɔ̱ŋ riet 30. Kɛn riet da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti päär kɛn. Kɛ riet ɛ cäk kiëëk. Mi cäŋ but kɔn nyuur ɛŋuamɛ la kɔn a kuɛn ɛ wen. Kuɛ la wä nɛnɛ. Min di̱t ni jɛn ɛ jɛn ɣöö ɛ jɛ ruac Kuɔth go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Cakɔ kuɛn ɛ gɔaa kä ci kɔn kɛ liŋ. Ji̱ ram mi te jɔ̱ɔ̱r mi naan ɛ kɛn ciökiɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ ruac ɛmɛ mɛ ca lat wanɛ mɛ. Kä kuɛɛni min ɛ wut ɛmɛ. Ruacɛ kɛ kui̱ lip luaak. Kɛ ŋäc kɔn ɛ Tholomon cɛ luaak la̱t. Ŋäc kɔn ɛ wä mɛtdan. Kɛ ciaŋ pal ɛmɛ nhiam. La tɛt ni jiath piny. I̱ yɔɔ ca jiath tɛt piny. Mi ca yaŋ näk kiɛ muɔc kɛ kɔaŋ piny kiɛ pi̱w ba la̱a̱n thar jiath ɛmɔ. I̱ yɔɔ ca yaŋ näk ba wawdɛ ba la̱th thar jiath. Bä rɔ kulɛ rep, bä rɔ kulɛ rep ba wee cɔl i̱ yiëth. Ɛ jɛn ta̱a̱ pal ɛmɛ nhiam ɛnɔmɔ. Kä nɛy dee pal ɛ Kuoth ɛmäni kɔn Nuääri bä. Pal kɔn ŋɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ duɔ̱p kuɔ̱n ti gööl i̱ cia Kuoth kɛl ciɛ Kuoth ɛ mat kɔn ɛ walɛ mɛ. Kɛn ji̱ Ithɛrɛl ŋäc kɔn nɛ ciaŋ tëëkɛ Abraham. Ɛn ɣöö Abraham ɛ jɛn ram kɛl ëë Kuoth ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö latdɛ thuɔ̱k rɛy tëëkädɛ. Cu Kuoth ɛ kulɛ jiök wee rɔɔdu bɛ pal i̱ ɣä. Wä rɔ rɛy rööl lun wer gua̱a̱th mi bä nyuɔ̱th ji̱. Werkɛ cu Abraham jiɛɛn kɛ mëë Kuoth ɛ la̱rɛ. Kɛ ɣöö kamdiɛn ŋän ɛ Kuoth gɔaa. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ŋäc kɔn ka̱a̱th Abraham kɛ wädiɛn mi kuk lɛ cop kä Tholomon. Ɛn jɛn ɛmɔ diɛw jɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Kɛ ɣöö ci Abraham dap kä Isaac, cu Isaac wä dap kä Jacob, cu Jacob wä dap kɛ gaat kɛ da̱ŋ 12. Kɛn do̱r da̱ŋ 12 kä Ithɛrɛl. Cua David kulɛ wä dap rɛydiɛn. David cua Tholomon kulɛ wä yɔm mi dap ɛ jɛ. Kɛ ciaŋ pal ɛmɛ pal kɛ David. Ci Kuoth ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö David lätdɛ ni thuɔ̱k. Cuɛ kulɛ jiök ɛ jɛn lätdɛ luaak Kuɔth. I̱ woc ɛ yi̱i̱k inan in la moc kɛ Kuoth thi̱n ɛ wen. Cɛ lar i̱ bä Kuoth moc kɛ luaak mi bä la̱t mi cɔal i̱ luaak Kuɔth. Ci Kuoth ɛ jiök luaak Kuɔth cuɛ lät ɛ ji̱n. Kɛ ɣöö tetdu tëëkɛ riɛm ci naan näk. Bäkɛ diaal tëë kɔn tëë kɛn yɛn muɔ̱nkiɛn kɔn yɛn ɛ yio̱p ɛ ji̱kiɛn. Ɛn täämɛ Gatdä bi dap bä bɛ luaak Kuɔth wä la̱t. Mëë ca Tholomon dap. Kä ci kuäär gua̱n jɛ thuɔ̱k ɛ ci gua̱n li̱w. Ca ka̱m kuäär gua̱n. Mëë cɛ kuäär kän. Cuɛ tëël ɛ gua̱n ɣä lät cuɛ kɛ cu ŋa̱c. Cuɛ cu car ɛ wä nɛnɛ bɛ lät Kuɔth bɛ kɛ la̱t. Kä cuɛ lar bɛ luaak Kuɔth bɛ la̱t. Mëë cɛ luaak Kuɔth la̱t. Ɛn Tholomon ɛ luaak Kuɔth mi gɔaa. Ɛ luaak Kuɔth mi gɔaa mi ci ciɛ luaak Kuɔth ɛmɛ. Kɛ luaak Kuɔth ɛmɛ tɛ̈ buth kɔn i̱ ɣä mun. Ci kɔn bil i̱ ɛn tɛmɛ. Ci kɔn ɛ la̱t kɛ jɛn ci kɔn wut ɛ buɔc kɛ dhi̱ki. Luaak Kuɔth diɛt dee ca la̱t. Ɛ luaak Kuɔth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lät kɛnɛ gua̱a̱mi kɛ nɛy ri cop. Ciɛ täämɛ yɛ ta̱a̱dan ɛmɛ. Mëë cɛ luaak Kuɔth kulɛ la̱t. Mëë luaak Kuɔth la̱t ɛ Tholomon. Ɛŋu cɛ lɛl ɔ? Cɛ lar ɛ ɣöö luaak Kuɔth mi ɛ thuɔ̱k ɛ la̱t ba Kuoth cɔal thi̱n ba lɛy ɛ la duŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn mi ca lɛy. Ni ɣä kuak cieŋ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi ɣä la tuŋ, tuŋ ɛ dan ɛ la lɛl kɛ ciɛ tuŋ ya̱a̱ŋ kiɛ tuŋ bök. Ɛ cieŋ tëë piny i̱ cieŋ ɛ mi kɛ yɛ. Ɛ mi ca lɛy nɔmɔ ɛ duŋ wutdä. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ci Tholomon ɛ lar ɛn ɣöö luaak Kuɔth ba bɛ lɛy, ba bɛ jakä duŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö bi pal inaa rɛydɛ. Tëë ci kulɛ tuɔɔk rɛydɛ. A wal nɛmɛ wä kɔn lɛ kuɛn kɛ ɣöö bikɛ cop lɔcdan. Bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mɛ bi kɔn mɛ palɛ. Ɛŋu ca kɔn la̱t ɛmɛdan? Duŋ mi ka̱n luaak Kuɔth ëëdan ka̱n lɛy ɛ Tholomon walɛ ci kɔn luaak Kuɔth kä Malɔw ci kɔn dee mɛ pal rɛydɛ. Ci lo̱c kɔ gɔw kɛ ji̱ gua̱a̱r kɛ ɣöö ci päm ɛmɛ cuŋ ɛ jɛn päm ɛ nhiam rɛy lar ɛ wanɛ. Ɛn walɛ cakɛ ji̱ la̱r lɔc tɛth kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö cakɛ jɛ ku lɛp ɛn walɛ. Bi rɛydɛ moc kɛ mal gua̱a̱r. Ba dam ni ga̱a̱r rɛydɛ. Kɛn tɛmɛ nɛy diaal tin ci gua̱n jiäkni ciökiɛn yan bikɛ lony kɛ ɣöö bikɛ ben wi̱i̱ pa̱a̱m ɛmɛ kɛ ɣöö ba ji̱ ben liak gua̱a̱th kɛl ɛ nɛy diaal. Tɛmɛ nɛmɛ gua̱a̱rdiɛn cakɔ thiec nhiamdu. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö thilɛ nɛy gɔɔy cäŋ mi tɔt. Thilɛ rɛydu diw gua̱a̱rdiɛn te ni nɛy ɣɛɛ diw. Ciaŋ tekɛ nɛy ɣɛɛ diw. Jɛn wi̱i̱ ɛ nɛy kɛ jɛ ciök ni kukɛ ɣöö dee jɛ woc. Ŋäc ri̱ŋ tuɔ̱ɔ̱ŋ rɔ mɛ nyuɔ̱nɛ kä yiëëdu bumɛ. Woc ni ɛ wäthni kɔ gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö bakɛ ŋɔak diaal ɛ dee tiam. Käm ni kɔ guek ŋɛɛnydu thɛɛcdu kɛɛliw biɛ jakä bek kɔ kɛ ɣöö bakɛ tiam jiäk diaal te ci lam kɛ kui̱da. Cukɛ duäc kä cukɛ päl thi̱n gua̱a̱rdiɛn. Jak ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ kä duŋda ɛmɛni cäŋ kɛc. Cäŋ la̱t jɛ kɛ lëëpdu ŋuɛ̈th ŋuɛ̈ɛ̈r ɛ lɔcdu kɔc. Pälɛ nɛy kä gua̱a̱rdiɛn kɛ kɔn gaatku thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn ɛ bakɛ wä thi̱n gölkä. Tɛmɛ nɛmɛ gua̱a̱rdiɛn. Bi jur ɛmɔ wi̱cdɛ ri̱t. Ɛ kɔ cakɛ jäl ɛ nyɔk ɛ li̱eŋ. Ɛn tɛmɛ kä nɛy tin jäl kɔɔrɛ. Bikɛ moc kɛ mal thilɛ mi bi wä duɔth dhɔɔr. Yecu Kritho. Liŋ nɛy gua̱a̱rdiɛn cäŋ ci lëëp kɔ jiääk. Ŋa̱ckɛ jɛ min tho̱lkɛ nɛy ci tho̱l ji̱n tho̱l nɛy gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö thilɛ thuɔ̱k mi guuk nɛy. Lät cuŋni diaal tëë ci ka̱m kɔ cakɛ kɛ päl kɛn diaal. Tin lät nɛy kɛ kɛ ti ca rɔ lot. Tɛmɛ nɛmɛ gua̱a̱rdiɛn ci ja̱ŋdu nɛmɛ thiec. Kɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ nhiam nɛɛniku ŋɔak diaal in cɛ la̱t. Bikɛ puɔth rɛy lo̱cni kɔ kɔn li̱eŋ diaal tin li̱w. Kä bikɛ moc gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱k rɛy lo̱cni kɔ gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö ci jiɔam kɛ bi lɔk. Tɛmɛ nɛmɛ bi la̱tdɛ nɔmɔ cu rep kɛ ɣöö bɛ wee wä nhiam gua̱a̱rdiɛn. Kuäär in di̱i̱t in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Cäŋ ɛmɛ gua̱a̱rdiɛn jak niɛkɛ cäŋ tɛth kä lɔaac rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Tɛmɛ ca cuŋ ɛ buaydɛ wän in nhiam ɛ ben in piny. Gua̱a̱rdiɛn a riaw ɣɔw kɛɛliw. Kɔ jäl kɛ mɛr mɛr nhiam nɛɛniku diaal gua̱a̱rdiɛn kɛ buay puɔ̱nydu kuäär. Mɛr ɣɔw kɛɛliw gua̱a̱rdiɛn. Bi pi̱w diaal puɔth ɛmɛni juaac diaal jiɛn diaal bikɛ puɔth. Bi lɔcdu kac gua̱a̱rdiɛn cakɛ thiec inɔ kä ci lo̱c kɛ jiath kɛ cieŋ ni liŋ nɛykɛ. Kä ŋäär nɛy ɛ ti wanɛ gua̱a̱rdiɛn. Ŋäc nɛy ɛ ɣöö la pɛmɛ töl piny. Ci pɛr i̱ kuäär kɛ. Lotdɛ Jɔ̱ɔ̱n wi̱c Yua̱a̱r, wi̱c Yua̱a̱r. Bi la ɣöö kɛ da̱ŋ kualkɛ a thil ram mi tëë. Bi Ji̱ committee diaal. Bɛ rɔ bɛ raan tɛ lɔcdɛ. Bɛ wä la. Kɛ mɛn bɛ kɛ luɔk, mɛn luɔk mɛ lɔa. Kɛn kɛ mɛn ca kuɛn rɛy bɔk. Kui̱ mɔ, gɔw, cäŋ ram mi kɛn nɛn bä, kä ilɛ tɛk jɛ yɔ, ɛ ɣän nɛ bɛ yɔr yal. Cäŋ nɛ diaal ɛ yio̱w kɛn yɔr piny. Bä rɔ, bɛ ji̱ wä kä bo̱o̱th kuay yɔ. Bɛ yal mɔ bɛ cu thop kɛ te lɔaacdɛ kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ci kɛn car baŋ tëë mi ca nɛn kɛ jɛ. Ɛnɛnɛ ɛ täämɛ yio̱r ɛn yio̱r kɔn kɛ piny kɛ tɛ̈th lɔaac luaak Kuɔth. Ala lip luaak. Bä dɔ̱ thilɛ tɛ̈th lɔaac gɔlä mi wa yuɔr piny kɛ kui̱ kuay. Kuay tin kɛn yuɔr piny mi yuɔr kɛn piny kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Kui̱ gaar mɔ. Ɣän ɛ jɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn mi nyɔak ɛ lätni. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ala duɔ̱ɔ̱p kuay kɛ kui̱ ram mi dɔ̱ŋ. Nɛy diaal tɛ̈th lɔaacdiɛn a yuɔr kɛn piny kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Ɛn ca lɛp. A jɛn ca lar ɔ. Bärɛ täämɛ. Ɛ nɛy nhiam dee kɛt. Ɛ dee kɛt ni kä Malɔw. Ɛ? A täämɛ liɛŋɛ jɔ. Ɛ liɛŋɛ ɛ lɛt ɔ. Pal ɛ lat ɔ. Solomon. Solomon. Thank you. Yeah. jɛn kɛ lɛl gɛm jɛ. Thank you. Thank you. Jiɛn Mɛthiu cio̱k 10 kä bɛ̈th in dhieecdiɛn ɛ cuŋ kä 7 yɔɔ. Ji̱ ram mi tekɛ duŋdu bä bi ka̱n. Jiäkni Yecu kɛ jaak da̱ŋ 12. Kä cu Yecu jaak da̱ŋ 12 ti̱ti̱ jäkä raar, kä lueekɛ kɛ i̱ cuarɛ wä rɛy Juri, kä cuarɛ wä rɛy ciëëni ji̱ Thamaria, kä wiaa kä ti̱ti̱ bath. Kä wiaa kä ti̱ti̱ bath thok duëël I-thɛ-rɛl, kä gua̱a̱thɔ wiaa thi̱n ɔ latdɛ ruac Kuɔth, kä wiaa i̱ ci ciaŋ Kuäärä nhial thia̱k. Amin.